tal amigos? ¿Cómo están? Espero se encuentren bien. Checando la lavadora Whirlpool que hace un pequeño ruido cuando para. Entonces vamos a pausar tantito y ahorita seguimos con el video, ¿va? Ese es el ruido que hace. Entonces ya saben, si quieren saber cuál es la falla, suscríbanse a mi canal, denle like y nos vemos hasta la próxima.